بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Марша догӀийла, вежарий, йижарий, тахана хӀокху вай парти цӀарах йолу канал тӀехь нохчийн маттахь эфир дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. Тахана сан дийца лерина дерг вай дӀадаханчу шарахь цхьана эфирехь эшпаш боттар, харцо йийцар, царна юкъахь йолу башхалла юьйцуш цхьа эфир дӀаяьхьира вай. ТӀаккха хӀинца цхьа масал тӀехь аса буьттина болу эшпаш, иза Дала гучу муха боккху, Дала и эшпаш боьттинарш, оцу эшпашна тӀетевжинарш, и буттучу хенахь шайна ган а гина, иза дона чекхбалийтинарш, уьш йоӀарша муха хӀиттабо гойтуш цхьа масал тӀехь дона, иштта эфир дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. Юха аса хӀара дӀагайтинчул тӀаьхьа мелла а декъо хир ду вай, аса гайта езаш, хӀинцалц гайтинарш, ца гайтина йолу цхьа материал гойтуш иштта хӀума дан дийзар ду. Вай девллачул тӀаьхьа нагахь санна шу цхьа хеттарш далахь, уьш аша хӀокху чохь язйича, оцу хеттаршна жоьпаш а делла, хӀара цхьана сахьтехь иштта дӀаерза хьовсур ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха аса сайн болх дӀаболабо Делан цӀарца. БисмиллахӀ. Масех шо хьалха Закаев тобано бина цхьа гулам бара Брюсселехь. Оцу гуламехь Хачукаев Сайд-Мухьаммад бохуш волу Закаев Ахьмадан уллера накъост вара иза. Цу хенахь иза дукха йоцчу галдаьллачунах тера ду церан гергарло, амма дукха хенахь дуьйна цхьаьна гергарло леладеш, иштта хьавогӀуш вара и шиъ. Оцу Брюсселехь хилла болу гуламехь Хачукаев Сайд-Мухьаммада къамел дира. Хиъна Ӏаш Закаев волуш, оцу Закаевна тӀе иштта пӀелг хьажабеш, ну, хӀара теша волуш деш ду ша хӀара къамел бохуш, цо оьрсийн маттахь къамел дира, и къамеле хӀинца ладогӀур ду вай. Оцу къамелехь маршо нохчийн къоман тӀаьхьакхиъча а оьшуш яцара аьлла дешнаш элира цо. Оцу къамеле цкъа ладогӀа вай. Здесь идёт такой разговор, что чеченцы, вот пошла такая политическая такая парадигма независимости. Нет! Я вас всех уверяю от имени сегодняшнего премьера Республики Ичкерия, актёра театра, солдата, воина, когда потребовалось это на поле боя. И сегодня одного из самых таких гибких, умных и востребованных политиков от чеченского народа. Именно с его даже, его нутром, я вам говорю, нам эта независимость и нафиг не нужна была. Я вас уверяю, это для нас это сегодня сделали из неё фигуру речи. Вот чеченцы, а почему? Вы что думаете, чеченцы такие идиоты, что ли? Чтобы уйти с территории, которая в 1000 раз больше нашей территории. Чтобы уйти с территории, богатейшие ресурсы во всём мире. Чтобы уйти от трёх тёплых морей. Чтобы уйти с территории, где наши деды, наши прадеды защищали, проливали кровь и строили эту страну. Нет! Мы не хотели уходить с России. Нас вынудили. Нас вынудили, потому что нам не дали элементарной справедливости. Мы просто возглавили протест России. Мы возглавили протест народов всех России. Мы персонифицировали этот конфликт и стали во главе этого конфликта. Ничего больше. Дайте нам закон. Ничего, мы не требуем ничего. Закон, и всё. ХӀинца деха ладугӀуьйту аса шуьга оцу къамеле, ну, цхьанна агӀор юкъера хӀума, контекст юкъера хьа ца озадиний, массарна хаийта дуй. ХӀинца хезаш ду-кх шуна цо оцу тӀехь деш долу къамел, хьалхахь, цунна хьалха хиъна Ӏаш Закаев Ахьмад вуй билгалдолу цигахь, цунна тӀе а товш. ХӀокхунна цӀарах деш ду шуна ша хӀара къамел бохуш, и къамел до цо. И къамел дуккха а нахана ца тов. Та а ца товий, оцу тӀехула хеттарш хуьлу, яздо, вовшах кхечу меттехь дуьйцу цара, ну, иштта хьадогӀуш хуьлу иза. ТӀаккха 2021-чу шарахь далахь я 20-чу шарахь тӀехь далахь, иштта цхьа Альвестехь, Швецехь, Альвесте бохуш йолу гӀалахь цхьа круглый стол йо шаьш аьлла вовшахкхийтира уьш. Иза вовшахкхеттачу меттехь хӀокху Хачукаев Сайд-Мухьаммадас, цуьнга хаттар до цигахь, ахь эцу меттехь иштта и къамел динера, и хӀун бохург дара хьан, олий, цуьнга хотту. Цо муха, ша и къамел муха динера, жоп цо муха ло, хӀинца ладогӀа вай. Цу хьокъехь цигахь хӀунда муха нисделира аьлча, иза царна и мила яра? Гануш. Гануш. Ганушкина бохуш яра, и шуна йойсу Россия, правозащитница, зара яхана, старуха такая. И цхьа клише юкъа, цара юкъа яьккхина. Мы дали Кадырову столько независимости, о которой не мечтали Дудаев и Аслан Масхадов. ТӀаккха и цо цигахь озвучить дичи, цигахь Илларионов, вот там президент Литвы, Латвии, цигахь хаза нехан чӀогӀа представительный конференция ма йоьдуш ду, и цо аьлча ду, и цхьа дог деций ца ду. Цара вайна и кадыровский вариант предлагать деш хилла 400 шо ду. Начиная с Шихмирзы Окотского. Никто на это не пошёл. Никто. Ни Таймин-Бийболт, ни Шихмирза, ну, цунна тӀехь бохуш берш ду. Цхьаллиг цхьа оцу варианта реза хир вац. И кадыровский независимость ю а цига, аьлла. Ю, цо, не. Кадыровский, цо, хӀокхо кадыровский тӀехтуьйху, а хӀокхо оцунна дуьхьал хьала а иккхина, хӀокхо и начал вот эту свою тираду. Вот этот независимость. Да, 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 да. Нам эта независимость нафиг не нужна. ХӀинца и цо боху, моя, цара елларг. Цо Кадыровна елла независимость ю. Просто из контекста хьадаьккхича, цунах Кадырова елла, ма шу тхуна долу дуй, не Закаеву, никому не нужно было. Это вырезано. А сунда, а сон гуттара, а эмоции, когда захлёстывают, человек может наговорить, ну, ду из этого любой чем. Дала вай цундела ма аьлли, собар, собар, собар хилар дац. ХӀокхо Ганнушкин независимость, хӀинца оцунна дуьхьал ша ни Закаеву, ни мне, никому это нафиг не ХӀинца хилларг хӀун ду? Цо шайн гуламехь цхьана меттехь и къамел дина цо, тӀаккха и нахана та а ца тайна, наха хетта долийча, хӀокху меттехь бехказа волуш, ша и къамел иштта дина ма дацара, ша аьлларг тхуна нохчийн къоман маршо ца оьшу бохург ма дацара. Ша йийцина йолу ца оьшу баьхна йолу маршо, иза цара бохуш йолу и Кадыровиг ю тахана и маршо, шуна кхин хӀун маршо оьшу бохуш цара юьйцуш йолу и маршо яра тхуна ца оьшург, и дара ша цигахь аьлларг, а и аьлларг тоьхна юккъера, контекст юккъера озадина хьа а даьккхина, иштта ша и йийцинарг нохчашна, я нохчийн къоман езаш хилла йолу маршо йолуш санна, иштта дерзадина и вай ца дезачара, вай мостагӀаша аьлла, иштта дийци цара иза. Цо аьллачунна тӀетевжи цигахь. И Закаев Ахьмад тевжи цо, хӀинца ас ма дарра иштта нахана дӀадовзийта иза. И бохург дара, кхо йийцинарг и маршо яра, тӀаккха наха оцу контекст юкъара озийна цо шена эмоциях иштта дина къамел дара иза, но тӀаккха массара а хуьлуш хӀума ду эмоционально, амма хӀокхо йийцинарг вай къоман, вай къоман къийсина йолу маршо яц шуна боху цо, цига юххехь Ӏаш волу Белоев ю моьтту суна цуьнан цӀийнан цӀе. Цо иза оцу хӀуманна тӀетовжуш, тӀаккха оцу чохь болу и хаттар динарша цара а чекхболуьйту и эшпаш. И эшпаш буй гушшехь. Иза хала дацара иза дона, собар дел, Сайд-Мухьаммад. Ахь юьйцург харцо ю, хӀокху метте хьажал, ахь дина долу къамел. Кхузахь цхьа а Кадыров вац вуьйцуш. Цхьа а Кадыровн яла маршо а яц кхузахь юьйцуш. Кхузахь ахь дуьйцург, цхьа а контекст юкъера озийна а дац, аьлла цунна и дӀадовзийта, цуьнга и хатта йиш йолуш дара цигахь, амма ца хатти, цхьаммо а хатта ца хатти, и эшпаш чекхбалийта церан. Цул тӀаьхьа и вайна хьагинчул тӀаьхьа вай довзийта иза, хӀокху иштта эфир йина, цо боьттина болу эшпаш нахана дӀагойтуш, и чекх ца балийта вай, дӀагайта иза. ДӀагайтинчул тӀаьхьа цхьа WhatsApp тоба йолчунах тера ду Закаев, иштта цхьана чохь болуш. Цигахьа цхьана жима стаг дин хаттар долчунах тера ду иза, Закаевиг хӀинца ас ма-аллара иштта, элчанах тера ду-кх цо цуьнга дуй, цо йийцинарг и маршо ма яцара цигахь аьлла, я цо муьлхачу кепехь хаьттина вайна ца хаьа, амма Закаев цуьнга делла долу жоп, цуьнга оцу жоьпе ладугӀу вай. Оцу шен накъосто дина долу къамелана тӀетовжуш дуй, цо и бехказа воккхуш, цо Закаевс делла долу, оцу жимачу стаге делла долу жоьпе ладугӀу вай. СССР пачхьалкх яра чӀогӀа, онда пачхьалкх яра иза чӀогӀа, нуьцкъала пачхьалкх яра, я дерриге дуьне цунах оза а луш, иштта лаьтташ пачхьалкх яра, тӀаккха вай оцу пачхьалкхехь дехаш дара. автономный республика ю аьлла, вай духийна цӀа далийначул тӀаьхьа иштта вай статус оцу республики, гӀалгӀай, нохчий цхьаьна а тоьхна, иштта автономный статус йолуш дехаш дара-кх вай хӀетахь. Доьшург доьшуш вара, КГБ воьдург КГБ воьдуш вара, МВД воьдург МВД воьдуш вара, арми воьдург арми воьдуш вара. Массо а оцу система юккъе иштта цхьа вжиться дина дойллера вай. Массо а агӀор хьа дуй. Карьеристаш бара вай, партноменклатура яра вай. ТӀаккха Афганистане иштта добровольно заявленеш яздеш, Афганистанехь тӀом болчу хенахь, цига тӀам тӀе оьхуш бара вай нах, цигахь тӀом бина, медалш яьхна хьавеаниг, и чӀогӀа иштта лакхара. Цуьнан сий-ларам бара, цуьнан дац. Вот и хан ю-кх иза, дац. Вайна, ас хӀинца аса а боху хьуна, хӀетахь и процесс йолалучу хенахь, нохчий независимость аьлла арабевлла а бацара хьуна, цхьанне и дагахь дацара хьуна. ХӀетахь вай нохчий, ас хьоьга ма-баххара, массо а агӀорхьа оцу Ӏедалца, оцу Ӏедална юкъа а бахана, массо а агӀорхьа хӀинца и оцуьнан хьалхе юй, иза чӀагӀдалар, и Ӏедал чӀогӀа хилар цунах дозалла деш, иштта хьадогӀуш дара хьуна вай къам хӀетахь, дац. Хьан вежарий а бара хьуна, хьан ден вежарий а бара хьуна, хьан ден ден вежарий а бара хьуна, уьш оцу хенахь баьхнехь, дац. Сан ден вежарий, сан ден ден вежарий а бара хьуна, иштта Ӏаш. Оцу гӀазкхаша, оцу Верховный Совет СССР-о и шайна юкъахь долу питанца и хӀума юкъа тассалца вай и пачхьалкх йохо арадевлла дацара хьуна. Кхузахь хилларг хӀун ду? Иштта ма дацара цо дийцинарг, цо йийцинарг, Кадыровн йолу маршо ма яцара аьлча, оцунна бехк тӀе ца лоцуш, цу хӀуманна къера ца хуьлуш, долу къоман тӀе нехаш хьокхуш, къам бехдеш, къамел ди Закаев Ахьмада, шен доттагӀа кӀелхьарваккхархьама. Шен доттагӀа харц вар ца алархьама, долу къам КГБ балха даха сатесна а дара, Ӏедал балха даха сатесна а дара, оцу пачхьалкхера арадала лууш а дацара. Цу Хачукаевс дина долу къамел нийса дара аьлла, оцунна тӀетевжи иза. ХӀунда тевжи? Къам КГБ балха даха гӀерташ ца хилий, хууш ду цунна, Ӏедал балха даха гӀерташ ца хилий, сатуьйсуш ца хилий, хууш ду. Амма оцу и терзан тӀедиллича дуй, и шен доттагӀа, шеца хьалхе дуьйна гергарло леладеш хилла волу шен уллера шен доттагӀа, я къам. Оцу терзан тӀехь и доттагӀчо дукхох оьзий-кх цигахь, кхетий шу. Цундела и хьалхара и хӀума даьллачу хенахь, уггар хьалха цо и къамел динчу хенахь оцу конференцехь, эцу меттехь и сацдинехьара, я и сацдан цигахь гӀуллакх ца хиллехь, тидам ца хиллехь, я цхьа карах ца даьллехь, и къамел хиллачул тӀаьхьа и харц хилар оцу шайн къера а хилла дона, оцу хӀуманна, цунна дари а дина, нах къинтӀера баьхна хӀума динехьара, оцу тӀе гӀур дацара иза, оццул. Цкъа Хачукаевн эшпаш ботта безар бацара, юха цул тӀаьхьа Закаев Ахьмад оцу эшпашна тӀетовжа а везар вацара. Юха эшпаш гучубаьллачул тӀаьхьа долу къоман тӀе нехаш хьийкха а езар яцара, юха эшпаш битта а безар бацара, и хӀума хир дацара. Амма хӀинца Дала и хӀума гучу муха доккху, Дала и эшпаш боьттинарш, оцу эшпана тӀетевжинарш, уьш йоӀаьржа муха хӀиттабо гойтуш чӀогӀа хаза масал нисделла хӀокху дийношкахь. Оцу Хачукаев Ахьмадий, аьлчи, Хачукаев Сайд-Мухьаммадий, Закаев Ахьмадний юкъахь гергарло хийра даьллачунах тера ду. Церан цхьа хӀума ду, тар ца делла-кх церан, валлаху аӀлам. И муха хилла, сен тӀехула хилла вайна ца хаьа. Амма билггал хууш ду, тахана оцу Закаевн тобанна юкъера и Хачукаев Сайд-Мухьаммад араваьлла, тӀаккха и цхьа къаной кхеташо ю аьлла цхьа Закаевара кхоьллина цхьа тоба яра, оцу тобанна юкъера иза я ша араваьлла, я араваьккхина, валлаху аӀлам, иза хууш дац. ТӀаккха хӀинца шаьш еш йолу милла, шаьш беш болу милла гуламехь, интернет чохь хуьлийла иза, оцу Хачукаевах лаьцна дика дош олуш бац. Закаевца болу тобанера болу берш буй. ТӀаккха хӀинца хьовсалаш. Хачукаев Сайд-Мухьаммад, Исханов Хьусайнца кхоьллина йолу цхьа тоба ю, оцу тобано Телеграм чохь чат йо. Оцу цхьана чат чохь дакъа лоцу оцу Хачукаев Сайд-Мухьаммада. И Закаевца дӀакъаьстинчул тӀаьхьа ду и. Цу чохь цо деш долу къамеле ладугӀу вай. Оцу ша хьалха дина долу къамел дац, и нохчашна маршо тӀаьхьакхийча оьшуш яцара бохуш, цо дина долу къамел. Оцунах лаьцна цо хӀинца хӀун боху? ЛадугӀу. Недавно меня здесь включили, где она: «О, где бы я ни появился, нам эта независимость нафиг не нужна», аьлла цо. Вот смотрите, вот, вот, тӀаккха бахара ас, она. Вайн, масала, сказать, да, мы будем по закону жить. А какого хрена мы, спрашивается, приехали в Европу, кӀентий? Чего мы сюда приехали? Бусалба пачхьалкх чош яц. Вот шайн орам ца ду, она всю жизнь ислам давить на пачхьалкх чу. Но мы здесь себя чувствуем вольготно. Почему? Да потому что здесь есть закон. А если бы нам русские сказали: «Будет у вас закон», нужна нам была эта независимость? Да никогда в жизни. Гой шуна, Далла и дӀа муха нисди ша долу хӀума, гучу муха даьккхи. Ша верг цу юкъа дакъа мел лаьцна гучувели. ХӀунда аьлча оцу Хачукаевс ша дуьххьара ша дина долу къамел, юха цул тӀаьхьа шега и жоп хаьттича, и хӀун динера аьлча, эшпаш боьттий цо, ша иштта дина дацара, и ша йийцинарг Кадыровера маршо яра, шех нийса ца кхетта, цигахь контекст юкъера узадинера шен дешнаш аьлла. Эшпаш боьтта цо, хӀокху метта Альвестехь. ХӀинца ша Закаевас дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, юха и ша боьттина болу эшпашна цхьа шек дӀа а вац иза. Цунна дуьхьал, оцу боьттина болу эшпашна дуьхьал, ша дуьххьара дина долу къамелана тӀе а товш, юха къамел деш ву иза хӀинца. Ша и бахара бах цо, дари деш ву иза, ша и бахара, иштта дан а дара иза бах цо. Вайн, тхуна оьшуш яцара, маршо оьшуш яцара, тхуна низам дезара. Тхуна гӀазкхаша низам ца лора, цундела, низам ца ло дела, иштта ара девлла ду тхо хӀокху метта Европехьа, тхуна низам луш ду, цундела тхо хӀара керист йолушехьа, хӀара Европера пачхьалкхаш хӀара бусалба динан хӀорш дуьхьал йолушехьа, кхунна дуьхьал хилар совнах, бусалбанийн цӀий Ӏийнина чӀогӀа гуттар мостагӀий бу бах цо уьш. ТӀаккха и низам деза дера, кхузахь низам долу дера, цундела ду вай кхузахь бах цо. Иштта гӀазкхаша вайна и нагахь санна и низам деллехьара, вайна, вай гӀазкхашца а хир дара, вайна иза мегаш дара, и дара вайна дезарг. Ша биттина болу эшпаш я бицбеллехь, я цхьа а тайпа эхь ца хетахь, тахана и къамел деш ву иза. ТӀаккха хӀинца Закаев Ахьмадиг хьовса шу. Цо хӀара шен доттагӀа и волчу хенахь, цунна тӀетовжуш, цунна эшпашна тӀе а тевжи иза. Цунна тӀаьхьахӀоьттина эшпаш а боьтти цо. Юха цул тӀаьхьа и эшпаш гучубаьлча, цо дина долу къамелана тӀетовжуш къамел ди цо. Хьалхе эшпаш боттале хьалхе дина долу къамел дуй, иштта дара иза аьлла. ХӀинца Хачукаев ма ву оцу къамелана тӀетовжуш, иштта тӀетевжи иза. Дан а дара вай къам, Ӏедале даха сатесна а дара, ша верг Афгане ваха кхечу нах иштта тасавелла волуш вара, уьш и къамел ди цо. ХӀинца оцу шен и тӀетовжуш хилла волу и доттагӀа вуй, оцу доттагӀчуьнца хӀума галдели цу шинне. Амма кхузахь вайна гуш дерг хӀун ду кхузахь? И хӀума гал ца даьллера церан, оцу накъосто и къамел динчу хенахь, оцу Хачукаев Сайд-Мухьаммада и къамел динчу хенахь, и маршо тхуна тӀаьхьакхийча оьшуш яц бохуш цо къамел динчу хенахь дала дезаш дара цу шинне гергарло хийра. Нагахь санна и юха волуш вацахь. Эццехь ала дезаш дара цуьнга Закаев Ахьмада: «Хьажал, Сайд-Мухьаммад, вай ши гергара стаг ву, хьо дукха а веза, амма хӀара ахь дина долу къамел, нагахь санна хьо галваьлла, ахь цхьа нийса ца аьлла, даш тӀехь хьо галваьлла хӀума далахьа, вай хӀара нах къинтӀера бохуш ма-дарра дӀадовзийта деза, ахь аьлларг харц дуй кхетош. Нагахь санна хьо оцу кхетам тӀехь валахьа, тӀаккха вай гергарло хийра дала дезар ду, вай цхьанна тобанна ахь хуьлийла а дац ахь, нагахь санна къоман, нохчийн къоман маршо тӀаьхьакхийча оьшуш яцара ахь бахахьа, иза вай тобано дуьйцучуьнца вай хьабахьаш болу некъана, некъаца цхьаьна догӀуш дац иза аьлла. Иштта ала дезаш дара цуьнга. Нагахь санна эцу меттехь цо, хӀан-хӀа, со сайн хӀуманна тӀехь леттар ву, ас и вайн оьшуш яц бах, тӀаьхьакхийча цо аьлча, эццехь мегар ду тӀаккха вай хӀокху тӀехь вай гергарло дӀадели аьлла. Эццехь дӀадала дезаш дара иза. Нагахь санна и, хӀан, ша галваьлла эли иза, но нийса ца эли ша аьлла, иза юхаваьлча, тӀаккха нахана и дӀа а довзийтина, хӀара оха нийса элира шуна, кхунах вас хилар шуна, къинтӀера довла аьлла, дӀадирзина дара и хӀума дуй. Амма цу хенахь ца дели и, я гергарло дӀа а ца дели, я и нахаца йолу юкъаметтиг цу хенахь нийса ца йи. Юха цул тӀаьхьа эшпаш ботта а бийзи, и эшпаш буттачу хенахь эцу меттехь а ца эли, Закаев Ахьмада а ца эли, я кхин а шорта ма бари цигахь, оцу Стоьла гондахь Ӏаш нах, иштта тахана суна санна, и ма-дарра хаа а хууш. Цо и къамел динчу хенахь цо йийцинарг Кадыровн маршо йоций хаа а хууш. И шайна дукха дика хууш яхь, и эшпаш, оцу эшпашна тӀе а товш. Цхьаболчара и эшпаш ботта а буттуш, цуьнан царний. Цо аьллачунна тӀетовш къамел деш. Иштта чекх ма далийтиний, и вукхара къамел ца динехь а, амма кхин хеттар ца деш. Иштта и эшпаш чекхбалийта оцу гуламехь. Массара а. Эцу меттехь ца дели и гергарло дӀа. Эцу меттехь дала дезаш дара иза. Цу хенахь ца даьллехь а, собар дел, вай хӀинца хӀара дукха гена долуш ду. Вай нахана эшпаш ботта бакъо яц вай. Вай эшпаш буттуш хилахь а, вай болх нийса ца хуьлу, вай мел лелош дерг эрна хуьлу, вайна хӀара хӀума тӀех а деттар ду, вайх нах тешар бац, цундела, Сайд-Мухьаммад, ахь цу хенахь дина долу къамел нийса дац хӀара алий, оцу хӀуманна тӀехь къера хила, нах вай къинтӀера багӀийта, цхьа а юьхьӀаьржо йолуш хӀума дац, нун иза долуш хуьлу хьайн кхетам тӀехь, эцу меттехь хьайн сихвелчахь цхьацца аьлла хир ду ахь аьлла. Эцу меттехь я дӀадерзина, я и юха а цу тӀехь иза лаьтташ валахь, тӀаккха хьо нагахь санна оцу тӀехь лаьтташ валахь, вай гергара дӀадолу. Я иза эшпаш ботта ма волавелахь, хьо нагахь санна эшпаш буттуш валахь, эшпаш буттуш волу саг тхан тобанна юкъахь хила йиш йолуш вац аьлла, эццехь дӀа ца дели и гергарло. Цул тӀаьхьа жимачу стага цхьа хаттар дича, юха а оцу эшпашна тӀетовш, къоман тӀе харцо кхуллуш къамел ди. Цигахь а ца дели и гергарло дӀа. Амма хӀинца тахана цхьа хӀума цхьаьна ца деъча, и ша долу и бэкграунд ю хилла йолу, цхьаьна биттина болу эшпаш, цхьаьна йийцина йолу харцо, къоман тӀекхоьллина йолу харцо, и ша долу хӀума оццул бэкграунд йолушехь, тахана гергарло хийра даьлча, дӀасакъаьстича, тахана цхьа а эхь ца хеташ, цу хенахь и эшпаш нахана дӀабовзуьйтуш хилла йолу каналаш ю, Закаев тобанара йолу каналаш. И къамелаш чукхуьйсуш, оцу хенахь оцу Хачукаевс буьттина болу эшпаш чукхуьйсуш, цу эшпашна тӀетовжина болу Закаев церан къамел чукхуьйсуш, и нахала доккхуш лелла йолу и каналаша тахана цхьа а эхь ца хеташ. Оцу хӀинца ас шуна гайтина долу тӀаьххьара къамел дац Хачукаевс дина долу. И къамел даржош бу уьш. Цу Хачукаевна лиира уьш. Ца лиира уьш цунна, цо и маршо тӀехкхийча оьшуш яц баьхначу хенахь ца лийна уьш цунна, уьш цунна тӀетевжина. Кхетий шу, хӀара цхьа мафиозный, до Кадыровхера йолу принцип юй, и тхан валахь, и мел вон стаг валахь, иза тхан ву. Тхайн стагана, дон, тхо тӀе а хӀуьттур ду. Цунах оха ботта безахь, эшпаш буттур бу, оха етта езахь, нахана еттар ю, цӀий Ӏанадар езахь, цӀий Ӏанор ду. Иштта ма ю Кадыровхера идеология. Иза мафиозный, бандитский, до Жалкино, цхьа тобанаш яц, церан идеология ю. Дика валахь, вон валахь, тхайнаг валахь, оха. Тхайчунах оха, тхо цунна тӀе а хӀуьттур ду, оха далуш дерг дийр ду бохург дуй. Иза яц къоман, дон, политика хила йиш йолуш яц иза, дон, я къоман цхьа дика хила лууш болчеран тобанаш, дон, церан политика, церан идеология хила йиш йолуш яц иза. Нагахь санна и тхан валахь, и тхан гергара валахь, и тхан тобанера валахь, цо юьйцуш харцо ялахь, и цхьана хӀуманна тӀехь галваьллехь, иза нисван веза, и нислуш вацахь, цунах и дӀакъаста деза, иза дӀакъасто веза. Иштта хила езаш ю, дон, идеология. А кхузахь дерг, и тхуна муьтӀахь и мел ву, цо тхо хьеста мел до, оха тхуна товш дерг цо мел дуьйцу, цо эшпаш боттахь, цо хӀуъа дийцахь, цо вайна маршо ца эшаш багӀахь, хӀуъа багӀахь, вай цунна тӀехӀуьттур ду, и вайниг ву. Амма вай цхьа хӀума галделира цуьнца, цхьа дош даше даьлла, я цхьана хӀуманна тӀехь ца кхетам хилла цуьнца гергарло дӀаделира вай, вай хьестадар сацадира цо, хьестош вац иза вай. ДӀа а хӀоьттина хьалха къамел деш вац иза хӀара. Актёр, политик, воин бохуш, юьхь-дуьхьал хьестош. И къамел и деш вацахь, тӀаккха иза вай волчуьра дӀаволу, тӀаккха вай хӀун дийр ду? Вай хьайоьллур ю-кх, но, ша йолу каналаш, цунна тӀе нехаш хьокхуш. Нехаш хьокхуш аьлча, нийса хеза, цунна тӀе доцург дуьйцуш бац уьш. Дерг бах цара бахам. Оцу цхьана кхелехь ма-аллара, харц дерг дуьйцу ас аьлча, харц дерг ца дуьйцу, хьашт доцург дуьйцу. Цундела иза дерг ду бохург, дам, амма и баха эхь хета дезарий техьа? И оццул дона, оццунна тӀе а хӀиттина, и эшпаш нахана дӀа а бовзуьйтуш, лелла болчу наха тахана, и нах шайна къинтӀера баха безарий те уьш? Цара нахана хьалха юьхьӀаьржа хила безарий те уьш? Безар, уьш нагахь санна церан юьхь ялахь. Нагахь санна оцу нахана хьалха жимма эхь хеташ уьш балахь, тӀаккха дезар. ХӀара масал дӀадовзийтар, хӀара чӀогӀа ладаме ду хӀара, хӀунда аьлча иштта долу хӀумано хьагойту тобанаший, нехан йолу юкъаметтиг. Церан йолу политика, церан идеологи оцу хӀумано чӀогӀа хьагойту. Иза вай юха а дона оцу, и гӀалаташ дац вай, хӀинца хӀокху КадыровгӀеран долу хӀума, иза чӀогӀа цхьа вакцина хила езаш ю иза вайна. И хӀуманаш чӀогӀа довза дезаш ду вайна. ТӀаккха иштта долу хӀума вайна хьакъаста дезаш ду. Нагахь санна цхьана тобанна юкъера стаг, цуьнгара ледарло яьлча я цуьнгара цхьа гӀалатло яьлча, уьш оцу хӀуманна къера хуьлуш баций, цара нахана хьалха цӀано еш яций цара оцу яьлла йолу ледарлонах, гӀалатлонах я оцу стагах, и нагахь санна юхаволуш вацахь. Уьш цунна тӀехӀуьттуш балахьа, иза чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. И санна болу нах вайна гуш ду-кх тахана, и санна берш бу оцу цӀахь, Ӏедалехь. ТӀаккха цара нахана тӀехь лелош йолу харцонаш уьш гуш ю вайна. Цундела оцу хӀуманга хьожуш хила везаш ву ша верриг, и хӀуманаш лардеш хила везаш ву. ТӀаккха оцу хьокъехь кхин цхьа хӀума хьахадала лаьа суна, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь юха а хьакхалдаьккхина къамел ду, вовшах кхетта цхьа съезд я, иза гӀазкхий олуш цхьа хӀума ду-кх. Никогда такого не было, и вот опять олуш. Цкъа а и санна долу хӀума хилла дац, хӀинца юха ду иза аьлла. Уьш и даима иштта хьадогӀуш ду, хӀора шарахь ду, цхьацца инициативна, цхьацца тобанаш йолу ду, шаьш цхьа маслаӀат дийр дарий, вовшах догӀий, барт, барт, барт бохуш, иштта цхьа лазам бу-кх и вайна хьабахьаш. ТӀаккха цу хьолехь вайга, цу хьокъехь вайга хоьттуш, вай дог-ойла хоьттуш дукха нах бу, хӀун аьлла хета. Вайна хӀун аьлла хета? Вайна пхи шо, ялх шо хьалха дара моьтту суна, дуьххьара иштта вайна хаарехь, цул хьалха а хилла мега цхьацца тобанаш, амма вайна дуьххьара гина йолу тоба яра иштта и некъ арабаьккхина, маслаӀат дийр дара шаьш, цхьа тобанаш, массо а тобанаш, кхоъ правительство олура цара, уьш вовшах тоьхна, царна юкъахь барт бийр бара аьлла, Барт-Маршо олуш тоба араелира, цу хенахь шайн куьйгаллехь Сулейманов Жамбулат волуш, тахана а ву моьтту суна иза куьйгаллехь. Цу хенахь вай хилла йолу позици ю вай тахана, хийцаелла яц иза. Вай цхьа позицеш хийцалуш чарах дац вай, вай хьабахьаш болу вай некъ хӀокху масийтта шарахь. Иза цкъа а дуьйна, цхьана агӀор, ю вукху агӀор дуьйна, цхьа дог-ойланаш хуьйцуш хьабеана бац вай. Вай последовательность олуш долу хӀума, иза чӀогӀа лардина вай даима а дуьйна. Цундела вай оцу тӀехь дог-ойла хийцаелла яц. И цу хенахь 2017-гӀа шо дара моьттуш ву со иза. Я 18-гӀа далахь иштта. Цу хенахь Сулейманов Жамбулатс, цара и кхайкхам бинчу хенахь вай хӀун элира? Шу шаьш дискредитировать бина болу нахаца, дискредитировать шаьш ца бинарш вовшах а тоьхна, уьш а бех бан гӀерташ ду шу дуьйна. Царна юкъахь шаьш барт бо аьлла, уьш а бех а бина, тӀаккха цхьаъ а царах пайдехь хир воцуш дуьйна, бусалба нах тӀелоцур воцуш, тӀеоьцур воцуш, и хӀума ду аша деш дерг дуьйна. Иза вай къобалдеш хӀума дац иза аьлла. Иштта яра вай позици. ТӀаккха цу хенахь оцу Барт-Маршох, Сулейманов Жамбулатах вай-м цу хенахь царах дика ойла ма яра иза, уьш дика ниятца лелаш бу, боккъала а маслаӀат дийш бу аьлла. Тахана ма шеко яц вай шайн политикан интересаш хьалаяьккхина лелаш хилла дуьйна. Амма цу хенахь и дика ойла йолушехь царах, вай иштта позици хиллехь, тахана хӀета ю вай позици. Тахана-м цхьа а шеко ма яц, но ша мел вега шен дуьйна амбициш дуьйна, шен политический тобанаш хьалхаяха гӀерташ, шайн долу хӀума хьалхадаккха гӀерташ лелаш ву и. Цундела цу хенахь хилла болу нахаца беш ма буй и юха а тахана и барт, шаьш дискредитировать бина болу эшпашца, вай Делан мостагӀашца дан йиш йоцуш хила долу къамелашца, Делан мостагӀашца бан йиш йоцуш хила болу кадамашца, вай пачхьалкхан байракх кӀелахь дан йиш йоцуш хила долу ловзаргашца, ва бусалба нахана кхолла йиш йоцуш хила йолу, тӀекхоьллина йолу цӀерашца, шайна юххе баха йиш йоцуш хила болу, ала а товш доцуш болу, цхьацца нах шайна юххе бахарца, цара уьш цхьа пачхьалкхан, цхьа чинаш бу бохуш, царна и цӀераш доккхарца. И ша долу хӀуманца шаьш шайн дискредитаци йина болу нахаца, и шайн ца йинарш вовшах а тоьхна, хӀорш а беха а бина, хӀорш а дискредитировать а бина, хӀорш цаьрца балахьама, цхьаъ ма бу хӀорш даха ша берш. Иза а дина, юха царах и бусалба нах дӀаберзабан. Иза и ду хӀинца, оцу нах хиндерг ду. Цундела вай позици муха ю, оцу хӀуманна дуьхьал ду-кх вай. МуьлххагӀа болу барт а, муьлхха чӀагӀлуш йолу тоба а, иза Къуръан-Суннат тӀехь, политика агӀор нийса кхетам тӀехь, и нагахь санна вай пачхьалкхан бух буй, хьабеана болу, вай дӀакхелхина болу, хьалхабевлла вай амираш, президенташ, уьш цара тӀе мел лаьцнарг, цара къобал мел динарг ду. И ша долу хӀума къобал деш, оцу тӀехь хьайогӀуш йолу тобанашца, Къуръан-Суннатаца нийса а болуш. Цаьрца царна барт а бан беза, цаьрца царна вовшах а кхета веза, уьш чӀагӀбан а беза. ЧӀагӀлучу агӀор. Цаьрца, царна накъосталла дарца а ду, кхидолу хӀуманца. Амма иштта боцурш, уьш кхарах дӀа а тоьхна, уьш ша берш царах юха цхьаъ пайдехь йоцуш йолу цхьа тоба а йина, ала хӀума долуш, массо а агӀор вониг доцург ду, цхьа ала дика хӀума а доцуш йолу, царах и тоба а йина, уьш бехбина, тӀаккха хӀинца-м бакъволу Ӏедал дан ма дац, и ша дика бехдина дӀадаьккхи вай, но хӀинца цхьаъ ца дича дойр дац вай аьлла, и хӀума дан гӀерташ делахь, цу хӀуманна вай дуьхьал ду. Иза ю вай партин йолу позици. ХӀинца хӀокху чу нагахь санна деана хаттарш делахь, хӀокху хенахь жима жоьпаш луш хӀокху хенахь хан лур ю вай, иншааллахӀ. Джанго, ассаламу Ӏалайкум. Марша ва хьо, Тумсо. Ма казах баха воллу хьо и баккхий политикаш. Цу нах иштта эшпаш биттар цамгар ду аьлла хета хьуна, я нах Ӏовдал хетар ду? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Цамгар ца хета суна иза, сан ваша, иза цамгар дац, иза цамгара саг цхьа эшпаш ца боьттуш, ца Ӏийлуш, иштта хуьлуш ду и цамгар. Иштта волу сага оьшучохь, ца оьшучохь эшпаш буьтту цо. Цхьа билгал хуьлу и, гуш хуьлу и лазар долу саг дона. Кхузахьа шен цхьа, шена пайдехь хин долчу агӀор буьттуш эшпаш ма буй и. И цхьа ца боьттуш, ца Ӏийлуш буьттуш эшпаш бац уьш. Цундела иза лазар дац, иза дукха чӀогӀа ду, цхьа чекхдалийта мегар доцуш, и санна долу хӀума гича, иза хьахдан дезаш, и нисдан дезаш хӀума ду иза. Хьехадала мегар дац суна и санна долу хӀуманах. ХӀан, хӀума дацара иза мукъа меттехь, баьттина цо вуьшта, ша вон саг вац иза бохург, иза, и чекх ца долу. Ша вацахь, вон саг ца хила а там бу иза. Вай ца боху уьш вон нах бу, шайн чохь, шайн доьзална, шайн гергарчу нахана, шайн накъосташна дика хила мега уьш. Амма оха цхьа къоман долу хӀума дуй, иза дуьйцучигахь, цигахь цара буьттуш болу эшпашаха дуккха зе хуьлу. Цундела иштта меттехь чекхдалийта мегар дац иза. ХӀан, вай хӀокху абатах дерг хьакал дохуш дерг доуьйтуш ала лаьа суна, вай партин цӀарах йолу Telegram агӀо, хӀокху кӀелахь линк ю шуна. Оцу чохь вай латиница абат клавиатура ю, Android тӀе а ю, iPhone тӀе а ю. Оцу вай чат чохь кест-кеста хеттарш доху, цигахь жоьпаш луш, и линкаш ло вай, тӀаккха чохь хӀара чӀогӀа ладаме хета вайна, вай партина. И латин абат вай къомо, вай маршо хьаяьккхинчу хенахь вай Ӏедал цӀарах дона чӀагӀйина йолу абат, и латиница абат, иза яржар, наха иза лелаяр, иза ладаме хета вайна, вай вешан а лелош ю иза. Вай ницкъ кхочуш, нохчийн маттахь яздечу хенахь иза кириллица царний ца язъе хьовса вай, Латиницаца язъян хьовса вай, цундела и массара а и хӀума леладича, и вайна юкъахь даьржича, иза чӀогӀа беркате хир дара аьлла хета вайна. Цундела юха а шуна дагадоуьйтуш боху шуна, оцу чохь и линк шуна карор ю. Иза шайн дӀа а хӀоттийна, цуьнан царний, нохчийн маттахь хӀокху чохь къаьсттина аша нагахь санна хаттар оцу абатаца яздеш хилча, иза гуттар а дика хир ду. ХӀокху Джанго аьлла волу бусалба вашас ма язъяра дона. Гой шуна иза хӀокхо лелош ерг, иза и абат ю дона. Оцуьнан царний язйича мел хаза хуьлу иза. Еша а мел атта хуьлу иза. Кириллицаца язйинчул а. ТӀаккха вай ца дезачарна, вай мостагӀчунна мел новкъа ду и хӀума дона. ТӀаккха цаьрга и еша ца ялар, уьш ца кхетар, иза гуттар а чӀогӀа беркате хета вайна, дуй. Салам Ӏалайкум, Тумсон, хьуна бакъала иштта ду аьлла хета и гулам дӀакхайкхор, барт бийр бара аьлла дийцина долу иштта. Ша дерриш вовшах тоьхна, шу ша дерриш бехда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ХӀан, вай ца боху шуна, тахана и болх шайн тӀеэцна араваьлла лелаш волу, масала, Саситлера Абу Ӏумар вуй. ХӀинца цунна иза Ӏалашо ю ца боху шуна вай. Иза ма бакъала дика Ӏалашонца араваьлла ву иза. Цунна ма ца девзи хӀара, ша долу хӀара хӀуманаш дона, вайн юкъахь дерш. Амма цуьнга и леладойтуш берша, царна хаьа шайна хӀун деза. Царна хаьа дона, цунах хӀун хир ду а хаьа царна. ХӀара ас юха ма боху шуьга, хӀара цхьа дуьххьара хуьлуш хӀума дац, хӀара дуьххьара беш барт бац, хӀара хӀора шарахь беш ма бу и. ХӀора шарахь и барт беш а бу, хӀора шарахь и гулам хуьлуш а бу, хӀора шарахь хилла болу гуламах хуьлуш дерг вайна гуш ду. ТӀаьххьара хилла болу гуламехь хилларг ас дага а доуьйтур ду шуна дицделлехь. Вовшах а кхетта, вай хӀинцачул тӀаьхьа хӀокху интернет чохь долу питана сацадийр ду, кхин вай цхьа а вуьйцур вац, вай ала дика далахь сагах, цунах лаьцна и вайна мел чӀогӀа ца везахь а, нагахь санна иза шадерг вон а долуш, цунах ала цхьа дика хӀума дуй, вай цунах лаьцна и дика хӀума эр ду, амма цунна цхьа а дика хӀума дацахь, шех ала вониг доцург хӀума дацахь, и вониг ца олуш, вуьтур ву-кх вай, цунах лаьцна хӀума а ца олуш. Иштта барт бина, дӀасакъаьстина болу наха, и барт балле шаьш ца динчу агӀор питанаш дира цара арабевлла. И цул хьалха биц ца хилларша а, и биц ца хуьлу, я наггахь бен биц ца хуьлуш Ӏийнарша а, хаза нехан санна вовшийн тӀе и дилларш тӀе Ӏийна буьйлабелар, и хилира цу гуламах. ТӀаккха цкъа дона цхьаммо и гулам дӀабаьлла а баллий уьш, хӀинца а цу гуламера нах шайн цӀа кхаьчна а бовлий уьш, новкъахь а болуш, интервью елар оцу Финляндера Ламаев Муса бохучо дона. ХӀу, шаьш массара оцу гуламехь массара Закаев Ахьмадан байӀат ди, и хӀинца дона амирул муъминин ву аьлла, цо и къамел ди, и къамел тӀехула цкъа цу тӀехула дӀадулдели фитан дона. Юха цхьамма дона Норвегера хьаетта юли. Цунах хӀинцал ца хилла долу питан хилира цунах. И гулам ца беш дара, оцу гуламехь и барт ца хуьлуш, дӀасакъаьстинехьара, и питан кӀезиг долуш, нислуш дара иза дона. Цундела иза дуьххьара хуьлуш дацара хӀума дуй, суна кхунах хиндерг а хаьа суна дона иза, хиндерг гуш ву бохург дац иза, амма хӀара хилларг хууш волу, хилларг гуш долу дера, тӀаккха хиндерг хӀун ду хаало хьуна дуй, анализ яло хьоьга. Цундела цунах хиндерг а хаьа вайна. Цунах цигахь мила вовшахкхетар ву, оцу вовшах кхеттачара юха хӀун эр ду цига тӀе ца баьхкинчарна. Юха цхьа и хьалха хилла долу дона, иза къамел хир долуш ду цигахь, цхьа а керла хӀума дац цигахь. Амма цу юкъахь баккъала а дона, и цхьа барт безаш дона, и хилча дика хир дара аьлла хеташ, шайн дог цӀена лелаш нах буй уьш, вай бац ца боху шуна. И, масала, оцу Саситлера Абу Ӏумараха, вай цунах цхьа а шеконаш яц дона, иза цхьа вон хӀума дезаш араваьллий, вайна цхьа зен дан гӀерташ араваьллий бохург дац вайн. Иза шен дикачу Ӏалашонца араваьлла ву иза, амма шена ца девзаш долу хӀуманна юкъа гӀоьртина иза. Иза жима тӀаьхьо кхетар ву, иза ша мича юкъа гӀоьртина. ТӀаккха вон дерг хӀун ду, дона, оцу юкъа гӀортар царний цо шен репутаци хӀума дона, жима бех йийр ю цо. Амма шена дика хуур ду цунна, иншаллахӀ, АллахӀа Вочунах, массо хӀума вочунах ларвойла иза дона. Амма иштта долу хӀуманна юкъера цӀена ара ца вало. И валур воций дона, иза хӀинца хила йолу цхьа шина-кхаа эфира иза цигахь а гуш ду вайна иза дуй дона, и вовшийн хӀинца васнаш меттигаш ю цигахь. Комментарий язо хала ду латин абатца. iOS тӀа нохчийн элпаш делхьара атта хир дара. Оцу iOS тӀехь и нохчийн элпаш хӀоттало хьоьга. ХӀокху кӀелахь йолу линк юй вай партийн Telegram-канал тӀе. Оцу тӀе а валий. Цигахь лакхахь чӀагӀйина хуьлу и цхьа закреплённое сообщение. Оцу тӀе, цигахь йогӀун и абат юй, оцу тӀе хьайн тӀе а таӀийя, и хьайн дӀахӀоттий iOS тӀе. ТӀаккха хьан телефон тӀехь и абат хир ю хьуна. Масала, вай ю хьуна и абат лелош. ХӀара юха а сийца йолаелла, со йолаелли. ХӀун ду кхеташ вац со, цкъа хьалха дона хӀара камера йохъялар бехк бу аьлла хеташ вара со, амма хӀинца хӀара камера йохъяла декхар долуш дац, хӀара хӀинца бен ладийна яц. Цхьана наггахь хуьлу суна хӀара сийцаш. ХӀа, хӀара-м камери бехк бац, собар де, хӀара интернет бехк бу. ХӀара интернет ю вай сийцаш. Так, хӀун дан деза те хӀинца? Дела, ша ма ярийта езар ю нах цунах ма цхьа бал батам бу аса. Так, миллетех. Салам-маршалла ду, Тумсо, вай партех лаьцна дийца, муьлха кхачамаш бина, муьлха болх бина, суверенитет къобал ярна агӀор ца Ӏа керланаш дуй. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, суверенитет къобал яр оцу тӀехь дуьйна вай карахь хӀуманаш дац уьш, вай парти цу тӀехь болх бан дуьйна чӀогӀа кӀезиг ницкъ бу. Ткъа вай дӀайовзийтина йолу вай хьалхара Ӏалашонаш уьш муха яра, вайн хӀокху аренца долу вай къоман хьалхара аренца болчеран, тӀаккха чохь болчеран а долу цхьа хьалхара цхьа Ӏалашонаш яц дуьйна, уьш оцу тӀехь болх бан тхо хьовсур ду аьлла. ТӀаккха вай юьллина цхьа проект ю. Иза кестта, иншааллахӀ, оха дӀайовзийтар ю иза. Цу тӀехь хӀинца дӀабоьдуш болх бу. Тхуна луург хӀун ду? Оха партехь билгалдаьккхинарг. Тхуна ца лаьа цхьа рогӀера парти а хила, хӀокхахь митинг еш дуьйна, хӀокхахь цхьанхьа одиночный пикет еш дуьйна, цхьа кехат оьций, посольство хьалха дӀахӀуттуш. ТӀаккха цхьана меттехь цхьаъ хилча дуьйна, оцу метте дӀахьедар деш дуьйна, оха хӀара а баха, оха дика дерг дика ду а баха, вон дерг оха вон ду а баха дуьйна. Массо а дика хӀуманна тхо тӀаьхьахӀоьттина а ду, хьалхадевлла а ду, тӀаккха массо а вочу хӀуманна тхо дуьхьал ду а олий. Цхьа иштта хила ца лаьа тхуна. Тхуна луург хӀун ду? Цхьа бакъалла а пайдехь хин долу хӀума дуй, шерашкахь дӀа а гӀур долуш дуьйна. Цхьа иштта долу хӀума дан лаьа вайна, тӀаккха хӀинца оцу тӀехь дӀабуллина беш цхьа болх а бу вай, цхьа хӀума хьакъаьстина. Амма иза цхьа атта болх бац иза. Иза массо а агӀора хьалхара дерг и шен барца цуьнан организаци юй дуьйна, оцу тӀехь хала а бу иза. ШолгӀа делахь, массо а агӀора Ӏедал низамехь хир долуш иза. Цхьана агӀор низам дохор доцучун, оцу тӀехь чӀогӀа ларвала везаш, цхьа хала дезаш хӀума ду иза. Иштта хӀума ду иза, цунах дерг кестта цхьа кхиамаш цигахь хиллачул тӀаьхьа иза довзийтар ду, иншааллахӀ. ТӀаккха шолгӀа дерг вайна ца луург хӀун ду вай партех? Вайна ца лаьа арахь долу хӀума, арахь болх а беш, арахолани къоман тӀехаа ца лаьа вайна. Вайна къомаца чуьра болх а беш, арадовла лаьа вайна. Кхетий шу? ХӀинца башхалла хьовсалаш. Вайна ца лаьа Украинехь болх а бина, украинехула къоман тӀехь авторитет де ца лаьа вайна. Кхетий шу? Вайна къоман юкъахь авторитет йина, тӀаккха Украина хуьлийла, и Америка хуьлийла иза, Ӏарбой пачхьалкхаш хуьлийла иза, иштта арадовла лаьа вайна кхузара, кхетий шу? Вай дуьххьара маршо дӀакхайкхош болх муха бира вай? Вай цӀа дона догӀахь Украинехьий, Литвахьий, Америкехьий, кхечанхьа авторитет йина дона, цигара ца кхайкхира вай маршо, кхетий шу, цигара хьа ца баккхийтара вайна вай лидерш. Вай хӀун дира? Къоман юкъахь цхьа хаза гулам бина, оцу къомо нах хьалхабехира, оцу наха маршо дӀакхайкхира, тӀаккха и дуьненна дӀа а девзира. Вот вайна иштта лаьа. Цундела вай бийр бац, вай болх буй дона иштта, гуттар дона цхьанахь дехьа-сехьа пачхьалкхашкахь болчара уьш вайна реза бан гӀерташ дона, царна цхьа мотт хьоькхуш дона вай лелар дац. Вай бийр бу цаьрца бан безачу агӀор, вай балучу агӀор болх. Нагахь санна и болх цара вайга хьакховдабахь, я вай цаьрга дӀакховдабича дона, иза вай балур бу аьлла вайга, вайна хетахь, цхьа некъ вайна карабахь дуй, и болх бан вай бийр бу иза, шеко яц. Амма цу тӀе а дирзина, хӀуъа дина а дона, цигахь массо а агӀор царна мотт хьаькхна а дона, хӀуъа дина а, и цигахь цӀа хьала а девлла дона, юха оцу къоман тӀе хаа вай гӀуртар дац, иншаллахӀ. Вай Ӏалашо жима кхечу агӀор ю. ЦӀахь а муха ю авторитет, цӀахь а къам дӀалецдо, вай цӀахь ма ца бахара. Вай бохург, вай чуьра бохург, вай къоман юкъахь, миччахь далахь, цӀахь ду вай къам, арахь ду вай къам. И шадерг вай цхьа къам ду. Оцу цӀахь берш бу вайга хьуьйсуш, вай деш дерг гуш, арахь берш бу. Цундела вайна оьшург, вай балахь бохург ду и дона. И болх буй вайга далуш долу хӀума. Вайга далахь, ца далахь, цхьа создавать дай вай бохуш дона. И хӀуманаш вай лелор дац, иншаллахӀ. Кху цхьанахь, масала дона, цхьанахь цхьаъ хилла Пригожин дона, цхьа мятежный дӀачу вахана, вай хӀинца дистхила деза дона, вай и лелор дац, иншаллахӀ. Вай цхьа бакъволу цхьанхьа дӀахьедар дан деза аьлла вайна хетачу меттиг хилахь, вай иза дийр ду. Амма цхьа хӀума алархьама, вай дагадаийтархьама бохуш, и хӀумаш лелор дац вай, иншаллахӀ. Иштта Ӏалашо ю-кх вай, кхана и хийцалахь, вай иза довзуьйтур ду, иншаллахӀ. Амма тахана тхан барт хилларг хӀун ду? Цхьа бакъволу а дона, пайдехь долу хӀума дуй, вахьдилла йиш йолуш. ХӀара хӀума ду, хӀара бакъволу къоман пайдехь ду хӀара. ТӀаккха хӀара болх беш а ду хӀара хӀума аьлла, цхьа дӀагайта хӀума, иштта хӀума дийр ду аьлла, оцу тӀехь Ӏалашо ю вай. Цундела вай цхьанна метте сиха дац. Цхьаберш бу хӀинца оцу Украинехь долу хӀуманна тӀехула, чӀогӀа вай сиха хила деза, хӀинца сиха делла цхьаъ дан деза вай бохуш. Вайна гуш дерг сиха беллачара динарг го вайна. Церан кхиамаш бохург ду сан. Сиха белла цхьа хӀума дина цара, амма и мичахь бу и кхиам? Цундела вайна цхьа, вай сиха делла, сиха дахана хи бердах ца кхетта волуш ду-кх, цундела вай цхьанна метте сиха дац. Жим-жим вайга баллучу агӀора, пайдехь хин болчу агӀора вай болх бийр бу, вай болх ца бечу заман чохь, болх боцучу хенахь. Вай доӀа дийр ду АллахӀе, иншааллахӀ. АллахӀа вайна цхьа болх вайна атта бар, атта и пайдехь болу болх вайна гайтар, цу тӀе вай бӀаьргаш хьаделлар, вай цу тӀе дерзадар, тӀаккха иза вай цу тӀе дерзинчул тӀаьхьа вайна и хӀума атта дар ду. Иштта доӀанаш дийр ду-кх вай, иншааллахӀ. ХӀокху канал чохь голосовой чат маца йийр ю ахь, цунах лаьцна вистхилахь. ХӀинца гой шуна, иза, вай иза, и чат я езаш, хьал хуьлий, масала, цхьа, я еза-кх иза. Цхьа хӀума тӀедисталла-кх и йича, я цхьа кхайкхина вай, я цхьаьна дийша къамел ду. Вай и кхана а ян йиш йолуш ю иза. Амма и чат ярхьам ца йо вай иза. Кхетий шу? И ю и тхуна юкъахь йолу башхалла хӀинца иза, иза цхьа вай дагадоуьйтуш дона. ХӀуъа дийцина цхьа дуьйцур ду вай, чохь эладита дийцина а дона. ТӀаккха, хӀан-хӀа, вай и ца до вай дона. Вай цхьа нагахь санна, оцу и чат хӀинца хӀара эфир, хӀара тахана вай партийра болу вежарий царна дага а ваьлла, хӀара вай иштта цхьа хӀума ду оцу меттехь Хачукаева иза долу, хӀара пайдехь ду аьлла хета вайна. ХӀара масал, дика масал ду хӀара нахана гайта. Иштта вай эфир йина, хӀара хӀума дӀадовзийтича, хӀара пайдехь хир дара аьлла хетий? Массара хета, чӀогӀа дика хир дара аьлла хета, эфир ян еза аьлла. Иштта еш ю хӀара. ХӀара гой шуна цхьа ярхьам еш яц хӀара эфир. Иштта оцу чаташ дага а ду. И чаташ вай сацар бахьана хӀун ду? ХӀокху парти цӀарах йолу канал тӀехь сацийна, тӀаккха вуьшта ас сай, Абу Садам Шишани волуш йолу сай канал тӀехь сацийна уьш. ХӀунда? Суна царах долуш долу, хӀинца цхьа а бахьана доцуш еш йолу эфираш юй, царах долуш долу зе алсам гина дера. И зе суна хьан тӀехь гина иза? Вовшийн вас яр тӀехь, вовшийн гергарлонаш хийдар тӀехь. Оцу чохь хьо даима а дона, уьш еш хилча, оцу чохь дош даши долу, тӀаккха дона, нахаца царна болх бан чӀогӀа хала ду, оцу чохь Ӏовдал верг нисло, шен дог-ойла дона, шен маттаца дӀаала ца хуург нисло, хала олуш верг, тӀаккха юха цхьа сиха верг нисло, цхьа къоршаме олуш верг нисло дона, тӀаккха эмоцеш хуьлу, дов долу дона, оцу чохь вовшийн вас йо, юха оцу тӀехула гергарлонаш хеда. ТӀаккха анализ йича дуй оцу хьабеана болу балхе. Вайна гинарг хӀун ду? Пайда го вайна оцу чаташ еш йолу. Амма зе дуй иза дона, Дела алсамо ду хӀара зе. Цундела вай эфираш ярхьам йийр яц, иншаллахӀ, нагахь санна ян езаш хьал нислахь вай йийр ю аьлла, иштта барт хилла, оцу тӀехь ду-кх вай. Оха, тӀехь шорта хеттарш деана хилла вайна. Вежарий, бехк ма биллаш. Джанго. Селхана Джамбулати канал чохь хабаре ладоьгӀна ас. СубхьаналлахӀ, ма цец ваьккхина цара со. И хӀун дара? Миллитех, иншааллахӀ, болх сацабина хазахета, АллахӀ аьтто бойла вай, будем ждать. Амин, амин. Саламу Ӏалайкум, хьоме ваша. Нийсо аьлла тобанах хӀун аьлла хета хьуна? Тхуна гучу сурте Хьасан, Нийсо, Тумсо цхьана некъ тӀе хӀитта. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀинца хьуна жоп ло хьуна, аса тӀаьххьара дӀа а дешна, Митрандиев Ландура яйтина. Саламу Ӏалайкум, Тумсо, марша вогӀийла, Тумсо. Тхан юха а цу гулламах даха деза аьлла хета суна. Цигахь юьйцу харцо кхара яр дуьхьа аргументаш цхьаьний харцо эшаш яр дуьхьа, доводаш цхьаьний ладугӀуш йолу тӀаьхьара чӀор Ӏеха ца яйта. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. ТӀаьхьара хаттар хилла, тӀаккха цкъа оцу Мессершмиттан жоп ло аса. Оцу тобанашах лаьцна. Хьажалахь, хьовсалаш дона, вежарий. ХӀокху аренца цӀахь а йолу, хӀинца хӀокху оцу гӀаскхишна дуьхьал йолу тобанаш юй. Церан йолу юкъаметтиг муха ю, йовзуьйту аса шуна дона. Кхаа декъе екъалуш ю иза. Вовшийн юкъ йолу юкъаметтиг юй. Цхьа дакъа вовшийн мостагӀалла долуш, гамбелла ю цхьа тобанаш. Уьш хӀинца масала дона, сой Ӏадатийн, иза тоба аьлча ма кӀезиг до вай иза дона, тоба хуьлийла иза, я ша цхьаъ саг хуьлийла иза, амма цхьа паблик до, публичный болх беш волу саг вуй, блогер хуьлийла, политик хуьлийла, милла а валахь. ХӀинца оцу тобанашна, оцу блогершна массарна юкъахь йолу юкъаметтиг оцу кхаа декъе екъалуш ю. Хьалхарниг вовшийн мостагӀалла лелош берш, гома берш. Уьш, масала, со Ӏадат, там, Янгулбаевар, там, Закаевар, Джамбулатар, тхо Закаевар, тхо Джамбулатар, вовшийн цхьа гамбелларш бу. ТӀаккха шолгӀа дакъа уьш вовше гергарло долуш. Масала, сой Хьасанний. Вовше дукха дезаш, вовше гергарло долуш, вовше дона цхьа дика дерг олуш дона, репост еш, кхин цхьа иштта дона гергарло леладар дуй. Амма хӀинца иза кӀезгох дакъош ду шуна, вовше мостагӀалла берш, вовше вежаралла дерш. Дукхох йолу, и кхуза кхоалгӀа дакъа ду, уьш муха бу, вовше нейтралитет латтош. Я дика а ца олу цара вовшех, я вон а ца олу цара. Вовше хьагӀ ца бо цара, я дика чӀагӀор ца хьагӀбо, я вон чӀагӀор ца хьагӀбо. Иштта цхьа нейтральный дона лаьтташ ду иза. Иза иштта латтар бахьанаш, дукха бахьанаш ду цигахь. Цхьа бахьанаш оцарна юкъахьа цхьацца идеологехь дона, я церан манхӀаж ю, церан лелар, я дин тӀехь кхетам, я политиках болу кхетам, я вовше лично йолу дона, цхьа юкъаметтиг. Иза цхьацца хӀумаш хуьлу цигахь дона. Масала, я цхьа дов а дац царна юкъахь, амма цхьа хьежар дона, бес-бесар долуш. ТӀаккха цара хӀун до дона, вовше вон цхьа хӀума ца олу цара, цара вовше, вуй цара ша-ша беш болу болх, масала, дика бечахь дона, хаза а хета, вовше хьуьйсуш а бу уьш, амма цхьа а вон хӀума ца олу цара вовшах лаьцна, я дика а ца олу цара. Оцу иштта нейтральный йолу тобанаш болу нах а, царна юкъахь нагахь санна церий, кхечерий цхьа вовше цхьа дов даьлла цхьа хӀума хилахь а, я царна тӀе а ца хӀуьттуш, я вокхарна тӀе а ца хӀуьттуш. Цхьа а дика дош дона хӀокхарна а ца олу цара, я вон дош вукхарна а ца олу цара. Кхетий шу, иштта. И тӀаккха дукхох йолу тобанаш а иштта ю шуна. Цундела иза хӀинца вовше цхьа вежаралла долуш, вовше дукха безаш, гергарло лелош, уьш кӀезиг бу. Масала, сой Хьасанний ву, гой шуна, кхин коьрте а ца вогӀу шуна, кхин мила ву. Ну, хир бу-кх тхуна, кхин бес-бесар дона. ТӀаккха вовше мостагӀалла болуш цхьа жиммал дукха бу, дукха нисбелла уьш дона. Иза гой хено, иштта хьадаийтина-кх иза. Цхьа нейтральный хилла и нах вовше дона. Юха цхьа дӀааьлла, хьааьлла, вовше гамбелла. Масала, и Арцуев, и сой, хӀинца муха хилар цкъа, цхьа а мостагӀалла дацара тхуна юкъахь, юха дона, цара цхьа хӀумаш дийца а долийна, царна жоп дала дезна иштта, цу тӀе волу гамделла мостагӀалла Деле юкъе. Амма хӀинца дукхох йолу ахь аьлла йолу тобанаша, уьш а хӀинца гой оцу юкъе йогӀуш ю уьш а, тхо вовше, шуна, хьуьйсучарна гуш хир ду-кх иза, оха цхьа а вовшех лаьцна я вон дош ца олу оха, я дика дош а ца олу. Вовше белхашка хьийжа а хьуьйсуш. Ткъа вовше цхьацца зӀенаш а ю тхуна юкъахь. Масала, цхьа дагадовла дезаш, цхьа хатта дезаш хӀума хилча, вовше зӀенаш ю, салам, Ӏалам ду, вовше доӀа дар ду. Амма и цхьацца долу хӀуманаша цо и цхьа гергарло, и вежаралла леладар ду, ца дуьтуш цхьацца новкъарлонаш ю-кх цигахь, кхетий шу. Цундела и цхьа дукхох берш иштта нейтральный лаьтта. Амма и нейтральный латтар иза галдаьлла хӀума дац шуна, иза дика дуй. И нейтральный хилар дуй. Вон дерг хӀун ду, вовше гамбалар. Цхьа дан а доцуш долу хӀуманна тӀе гӀоло дона, вовше цхьа васнаш яр. И нейтральный гой шуна, и нейтральный саг Ӏад Ӏийча, цо хӀума, вон хӀума а ца аьлча, цунна дуьхьал ца олу иза дона, тӀаккха вовше ца оьшург багеттар ца хуьлу. Са сай балха тӀехьа, тӀаккха юха тхайн партин долу хӀуманна тӀехьа, тхо тхайгара цхьа хӀума дӀа а аьлла, цхьа а тайпа дов дӀадоладан лууш дац тхо. Оцу хӀуманах чӀогӀа ларделла со, со сай балха тӀехьа ларвелла, сай, эс беш болу блогер балха тӀехьа. ТӀаккха тхайн парти цӀарах беш болу балха тӀехьа оцу хӀуманах тхо ларлуш ду. Тхайгара цхьа хӀума дӀа ца аларна дуй. Амма тхайна цхьа хьааьлча, хӀума хьакховдийча, иза юха дерзадан, оцу тӀехь тхайна бакъо луш а ду тхо. И хӀума а ду оха. Цундела шуна хуу хир ду, суна сан балхана тӀехь хьош хилчарна хаа хир ду, ас цхьанна а сага тахана сан дов долу нахаца ас долийна дац иза, цхьанница а. И ша мел долу дов вайга хьакховдийна ду иза, хьакховдийначул тӀаьхьа бен и царна юха дерзийна а дац вай, вайга хьааьллачул тӀаьхьа бен царна юха аьлла а дац вай. Цундела и оцу нейтральный иштта и диснехьара цара, и хьа ца аьллехьара, Тхо вовши иштта нейтральный дуьсур дара, цунах вайна зе а хир дацара. Ас бохург хӀинца коьрта ойла хӀун ю, дӀадерзадеш олу ас. Вежаралла хилар юкъахь иза-м гуттар а дика дара. Амма и вежаралла хила цигахь беш болу балха тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь цхьацца, ну, коьрта долу хӀуманаш тӀехь нехан дог-ойланаш цхьаъ хила еза, динаца йоьзнарш хила еза, политикаца йоьзнарш хила еза. Иштта и дацахь, и нейтральный хилар иза дика ду, мостагӀалла тӀедолучул а. И нейтральный иштта латтар, вовши шен ца ала йиш мел ю хӀума ца алар, нах Ӏадбитар, цара болх мостагӀчунна дуьхьал мел бо дуй, цаьрга байтар, иза дика ду. Амма иза оцу мостагӀалла тӀедаьллачул тӀаьхьа, и хӀума хьакховдийначул тӀаьхьа, тӀаккха и ца лелийча ца долу, тӀаккха дуьхьал ала дезаш нисло иза. ТӀаккха хӀинца оцу Митрандир Элмадур ахьа делла долу хаттарна жоп лур ду аса. Хьайна гуламе ваха веза аьлла хета элира ахь. Цигахьа дӀадоьшу ас. Дага деза аьлла хета суна, цигахь юьйцу харцо къаръяр, дуьхьал аргументаш царний, харцо эшаяр дуьхьа, доводаш царний. ЛадугӀуш йолу тӀаьхьар чкъор Ӏеха ца яйта. Хьажар, хьовсал тӀаккха, Митрандир Элмадур. Вай дог-ойла, вай дӀайовзийтина, иштта метте даха ца деза аьлла, оцу тӀехь вай чӀагӀъелла ю дог-ойла. Амма хӀинца ахь бохучунах, цунах, хӀинца ахь бохучу Ӏалашо ю цигахь, и харцо къаръяр ду, цунах и гӀуллакх хир дац хьуна. Иза нагахь санна нах вовшах кхеташ буй, уьш кхеташ бац цигахь, дебаташ вовшах кхеташ ма бац уьш. Иза цигахь Ӏалашо хӀун ю, маслаӀатан вовшах тухуш бу уьш. И шадолу хӀума юкъе дӀадаккха. ТӀаккха иза цунна Ӏалашо яц цигахь шу вовшийн, шу къардайтий, цигахь харцо эшайой, оцу и яц цигахь Ӏалашо. И харцо шадолу хӀума иштта къайла а даьккхина, цхьана дӀа а диллина, шуна юкъе маслаӀат дан ю цигахь Ӏалашо. Ас бах ахь, и маслаӀат аша дича, аша бех ца велларг бех воккху аша, бехбеллачаьрца царна вовшах туху, кхетий? А вуьшта хӀинца ахь бохуш йолу Ӏалашо я цига цхьанница вовшах веттал ца оьшу, иштта метте вахийна, харцо гучуяккха хала дац. Ас хӀинца тахана окху эфирехь ма яьккхира. ХӀинца хӀара харцо кхузахь гучуяккха суна цхьанница вовшах веттал везаш ма вац, цхьана а ахча дойуш, хьайн хан йойуш, дӀа а оьхуш, буьйсанаш йохуш цхьанхьа, къа а ца хьоьгуш, хаза хьайн камера хьала а латайой, хьовсал хӀокху меттехь хӀара элира, юха хӀара элира, юха хӀара элира, юха хӀара элира. Дуьхь-дуьхьал догӀуш къамел ду, буьйцуш эшпаш бу, шадолу хӀума хьан гучудолу. Цундела ахь юьйцучу Ӏалашонна цигахь вовшах ца кхетча, оцу тӀедаккхало вай дуй. Амма юха а вай юхадаьккхича дац, и мел хилла болу гулам ахь хьаэцча, хьуна цхьана меттехь карор бац хьуна гулам ахь бохург хилла. Вовшийн цхьа хӀума къастийний, харцо эшийний, хьуна цхьана а гур дац иза. Миччанахь маслаӀатан вовшах тухуш болу нах, цигахь юкъа лелаш нах хуьлу, хӀокхо хьааьлларг собар де хьенех, хӀара хӀинца ма дийцийта вайга, хӀара хьо хӀокхунна къинтӀера вала, хьо хӀокхунна къинтӀера вала, иштта вовшийн къинтӀера а бевлла, хӀорш вовшийн къинтӀера бевлча, и мел биттина болу эшпаш, и мел лелийна йолу харцо дӀайолуш санна. Ца йолу иза цхьана метте ца йоьду, хӀокху метте чохь ма ю, ша мел долу хӀума тахана, вай дицдича, вайн дицдолуьйтур доцуш, хӀокху чохь ма ду и ша дерриг. Тахана информационный хан ма ю вайн, интернет ю. Цундела и цунах ахь бохуш дерг хир дац хьуна. Так, вежарий, вай хӀинца дӀаерзо еза аьлла хета суна, сахьт совнах хан ю эфир йоьдучул. Чоккхе вайн хаттарш дацахь, дӀаерзор ю аса, иншаллахӀ. Аса окхо бах. Балтац ца деш, АллахӀ дуьхьа къинтӀера а довлий, мостагӀашна дуьхьал тӀетоха бах. Гой шуна, и ду-кх иза, вай вовшийн вай къинтӀера довларх. ДӀадолий иза, и мел лелийна йолу харцонаш дӀайовлий уьш. ТӀаккха хьо мегар ду хьо къинтӀера вели. А хьо къинтӀера ваьлла волу стаг и харцо хӀинцалц лелийна волу. Иза хьо цунна къинтӀера ваьллера аьлла харцо лелийначуьнгара сецаш ву иза. Цо ша леладан Ӏеминарг кхин дӀа а лелор ма ду цо. Иза чӀогӀа цхьа тамашийна кхетам бу иза, валлахӀи, со цец волу цунах, вовшах кхета, тӀетоха. Хьан тӀетохуш ю иза вовшах кхета? ТӀаккха вай кадыровцаш хӀунда ца кхеташ ду вай вовшах? Иза муха вай нохчий ву, вай къомах хьаваьлла а ву дона, вайна юкъахь кхиъна а ву. Цуьнан царна берш бу, вай нохчий бу, вайна юкъахь кхиъна а бу. ТӀаккха цаьрца царна вовшахкхетта, хьанна тӀетуху вай, гӀазкхашна тӀетуху вай. Цунах тӀаккха цхьа идеология яц дона, иза чӀогӀа тамашийна хуьлу цунах дона. Иза вай кхетам бац шуна иза дона, доцца дийцича. Вай 2017-чу шарахь, 16-чу шарахь, вай хилла долчу хӀуманна тӀехь, оцу кхетам тӀехь ду шуна вай, цхьа а хийцаделла хӀума дац дона. Дискредитировать шаьш ца бинарш буй дона, уьш дискредитировать ма бе боху вай. Уьш Ӏадбита, царна гонахь вай гулдалийта, уьш вайга чӀагӀбайта. Нагахь санна уьш чӀагӀбан ца лаьий, тӀаккха шайна бакъахь хетарг де дона, амма вай некъаш тӀаккха цхьаьна ца догӀу, вайна юкъахь и аша буьйцуш болу барт хир бац, вайна юкъахь максимально хиндерг. ХӀинца вай цхьа, вай гамбелларш, вайца мостагӀалла долчаьрца ма и мостагӀалла иштта дӀагӀур ду вай дона, цара вай догӀун дац, цара хьан мел лелийна йолу дона ямартлонаш уьш йицлур яц. Амма и хӀинца вайца гам ца белларш а дона уьш, нейтральный уьш лаьтташ, вай вовшийн дона нейтральный хилара иза беркат ду-кх вайна дона. Вовшийн вон хӀума а ца олуш дона, хӀораммо шен-шен меттехь шен болх бичхьана, тӀаккха дона. АллахӀа нийсачу хӀуманна тӀехь волчунна аьтто а бойла, АллахӀа тола а бойла-кх дона, нийсо еш берш, нийсо йийш берш, цунна тӀегӀерташ берш. Иштта доӀа дийр ду-кх вай, иншааллахӀ. Тумсо, Ичкеричу эфире воьдуш ма вацара хьо тахана, Джамбетовн эфире кхача гӀерташ ма вара хьо. И хӀун ду? Джамбетовн реклама ян ара ваьллера хьо, хӀун хилла хьуна, ванах, хьайх тера ма вац хьо. Ванах, и Джамбетов хӀинца Ичкерица ву хьан дона, субханаллахӀ. Цо хӀун дан деза? И хьан бӀаьргаш чохь Ичкерица волчу дӀаваьлла цо кхин хӀун дан деза дона? Цо ша ма боху, ша хӀинца вац дона Ичкерица. Иза хӀинца Ахматовец ву, Ахмат Силовец ву. Тахана эфир яра, чат яра Telegram-канал тӀехь Джамбетовн. ТӀаккха цхьа дӀайолалуш ша дона и чат. Цхьа чӀогӀа хаза къамелаш дӀайолаелира иза дона. Цхьа чӀогӀа и цхьа зуда къамелаш дан ма дой цо дона, шен цхьа перекупщикийн къамел дац. Перекупщикаш дона, шаьш юхкуш йолу хӀума хьастаеш дона, цхьа чӀогӀа Ӏемма царна зуда къамел дан. И чӀогӀа Ӏемна цунна дона, шен кхузахь 20 шарахь и жижигаш даьккхина нахана и жижигаш хаза деш дона. О, хӀара тарх ас хьадоьхна дона, жима йолчун эса долчу дуьйна дӀа дона, диканиг бен ца яош, хьалкхиъна хаза дона, къилбанехь ерзина, урс хьаькхна хӀара жижиг хьажа ас хьадиъна, мел мерза ду хӀара бохуш, иштта хаза дуьйцуш доккха ма доьхний цо Европехь жижиг. ТӀаккха иштта хаза къамелаца дона, дӀайолийна чат яра иза. Ша волу нохчи вай ваша ву дона, вай галваьлларг, и вай жима волу ваша санна, галваьлла волу жима волу ваша санна, и вайн дукха веза, и нисву боху. Иштта чӀогӀа гуттар хаза къамелаца дӀабоьлху. ТӀаккха со чоьхьа валар царна, и нийяташ дона галделира церан. Шега ала луш дерг аьлла дона, кхин сан микрофон лаца ца еш. Ас со чу волчу хенахь нисса ши хаттар дан чу ваьллера со цуьнга. Цуьнга шега дан лаьара суна дона и ши хаттар. И цхьа хаттар оцу Закаевера гергара нах болчу вахар оцу тӀехула доьзна дара сан цхьа хаттар. А шолгӀа хаттар и цӀа вахана оцу цӀахь цо лелош долу хӀуманах лаьцна. Нисса и ши хаттар дина, кхин цуьнга цхьа хӀума ала а ца валара со, оцу шина хаттарна цуьнга жоп далийтина, нагахь санна цо кхидӀа ша къамел дахь цхьа хила там бара цунах къамел, кхин цуьнга хӀума дийца дагахь вацара со. Амма цунна оцу вукху шолгӀа волу дохтарчун, Ахмадов Чингизе, жинаш меттах даьлла, цу шиммо истерики ваьлла дона, цу шиммо кхин и хьа ца латеш, тӀаккха цхьа бусалбаш чоьхьа ваьлла цо, хьа лате цунна дона, нисса 10 минотехь къамел де цуьнца дона. Шу дан кхераделла шу аьлча, хезаш бацара уьш, ца латий цара сан микрофон, къамел ца дайта цара соьга. Рекламам ас хӀунда еш яра цунна, реклама я езаш ю кхузахь. Цхьана шарахь реклама йина, йина, йина. ДӀавахийтина ву и шен канал тӀехь цунна видеош чу а йоькхуш, ну, кхин реклама яйта воллу цунна. Кхин вай реклама оьшуш ма вац иза, ну, иза иштта ма ву. Массо а агӀор шен реклама йолуш, ЧГТРК тӀехь вай Ахмадов Чингиз, важа Дудаев Ахьмад, Рамзани дог. Рамзани дог, цо ша «Сердце Рамзанова», «Сердце Кадырова» олуш цхьа Инстаграм агӀо ю-кх цо лелош, цундела вай кхоьллина дац цунна иза, но Рамзанца олучунах тера ду, Рамзанан дог, Дудаев Ахьмад, тӀаккха иллюзионист Чингиз, Ахмадов Чингиз, ну, тӀаккха Гусейн Джамбетов, Гусейн, Хьусейн алар, Хьусейн цӀе ца йоху цунна, ну, Гусейн, гусь, от слова гусь, ну, Гусейн Джамбетов. Царна ца оьшу вайга реклама оьшуш хьал дац церан, ну, царна реклама оьшучу хенахь кхуза я езачу цунна реклама йина, массо а агӀор рекламировать вина, дӀахьажавина ву, хӀинца цунна вайга реклама ца оьшу, хӀинца вай цхьа жима уьш юьхьӀаьржа хӀоттош, цаьрга хеттарш дан лууш дара вай, амма и вай шаьш хӀоттор дуй хууш, ну, цара ца дайта. И нийса, ну, Джамбетов, Ахмадов, ас шиммо нийса ца латира шуна цхьа микрофон, хӀунда аьлча шу шиъ ас юьхьӀаьржа хӀоттор вара, ас дина долу хаттарш оцу Гусейнин хазахетар дацара и хаттарш, дуй? Царна дала жоьпаш хала хир дара цунна. ТӀаккха цу юкъа и нагахь санна, хьо, Ахмадов, ахь цхьа дош кхоьссича, хьуна чӀогӀа хала хир дара. Хьо соьга хеттарш дан валар, ас хьуна дуьхьал дийр дара и хеттарш, хетий хьо. ТӀаккха жоьпаш дала шу шинна хала хир дара, цундела аша и микрофон ца латера, иза ма хьекъаллаца дина хӀума ду аша, нийса дина. Амма цхьа истерик ца еш, со шайна ца гуш санна Ӏад ийдеш ма хиллера шу, таппел дац. Со ца гина эр дара аша. Гинехь латор яра, ца гира аьлла, дӀадерзор ма дара аша. Мегар ду, вежарий. ХӀокху тӀехь вай хӀара эфир дӀаерзайо. АллахӀа пайдехь йойла хӀара. Вай къомана, бусалба нахана, бусалба динна. КхидӀа а хезар ду вай, иншааллахӀ. Ша болу хастам АллахӀан бу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.